Deiseil, Hannah? Right. Aon, dhà, trì, ceithir. Is mise Aaron. Agus dè bu mhotha a chuir iongnadh ort mun t-sabhal? 'S dòcha cho fada air falbh 's a tha e bho mar an Eilean agus Port Rìgh. Agus an uiread de losgannan a bha timcheall aig an toiseach cuideachd. Is a h-uile turas bha sinn a' tighinn air ais bhon talla, bhiodh mar ceudan de losgannan timcheall, so. 'S dòcha seasamh orra. No, cha robh mise ga seasamh orra. Bha mise càirdean le a' mhòr-chuid aca. Cha robh am biadh ro mhath. An robh thu an dùil gum biodh e math? Bha, bha mi an dùil gum biodh e math. Dè an dìnnear as fheàrr leat sa bhiadhlann? 'S dòcha, 's e do Hunter's Chicken, ceart gu dealaichte, a-raoir, bha e uabhasach fhèin math, bha e blasta, chòrd e rium gu mòr. Is fìor thoil leam nuair a tha tachartas mòr ann agus bidh iad a' dèanamh oidhirp mhòr a' feuchainn ri tòrr bìdh a chur a-mach agus seòrsa de bhanquet a bhios againn, agus tha sin uabhasach fhèin math. Mar a bhios againn a-nochd. Mar a bhios againn a-nochd, tha mi an dòchas. Dè an dìnnear as fheàrr leat? Ò, casserole gu dearbh. Cearc bang bang is rìs agus peasairean. Dè bh' ann a-rithist? Cearc bang bang. Hold on, I need to sneeze. Dè bu mhotha a chuir iongnadh ort mun t-sabhal? Chan eil mòran daoine ann. Chan eil balach idir aig Sabhal Mòr dha-rìribh. Cò an celeb Gàidhlig as fheàrr leam? Bha mi a' dol a ràdh Niall Iain. Hello, Niall Iain. Ma tha thu a' coimhead air FilmG a tha seo. Cò an celeb Gàidhlig as fheàrr leat? Christine Primrose. Cò an celeb Gàidhlig as inntinniche? Christine Primrose. Cò an celeb Gàidhlig bu mhotha leis am biodh tu airson cupa tì a ghabhail? Christine Primrose. Cairistìona Primrose. Chan eil e ann a-nis, ach Sorley MacLean. Tha esan, like, cho math. Dè bu mhotha a chuir iongnadh ort mun t-sabhal? Tha mi a' smaoineachadh gu bheil, like, tha an craic seo 10 a-mach à 10. Oh, 10 out of 10. Agus tha an duine seo a' faireachdainn mo, like, mar sin mo shealladh. Yeah. Lovely.